Bobasi kerugo kyo women rep boigo imeye county ya Kisii niko kagenderete kungusa abarwanire abanga hobaganete ko nyora ikeroge kyo asumutinyo gatana gatatu sobo chori bonene bogochi gokorekana nsemo ya Bobasi bono teratigara maiga ya Mourinho bino wesokia nakogania abantu bensemo ya Bobasi banyare kumubwatia asobo chori bonene bolibosi yekerokeria koliye kerogo kyo women rep muri keito mirde dumanye noroboti rwa senchira yobo ikirano. Ekerogo kyobo women rep korwa county ya Kisii nigo kegenderete kungusa abarwaniriria bange busyo bwobochori obonene. Omusubati Mourinho bino korwa ebunge ya Bobasi nigo esokirie eliokoba oyomo bwabaria bakurigia ekerogo kyobo women rep ase aene kirigo chegokonya bangina abana amono mugusi ase obwamo. Rero ne rituko rinene sana togwakira Nyasaye mbiamono na ande tigante besa banyagetinge ba minto na akire mbiamono aso gocha kombwate si tufanye hii sherehe yetu ya kufana na ya kunisindikiza niweze kuenda kupigania kina mama wazee abangina ababora ka bana chintakana PWDs, persons living with disability mora oirani de kobarwanira mora ngiti ori okarenge chinga kiche independence noyo. Abangina bensemiyo ya Bobasi abo bamwa ebisiona komosoka chiganchwa chegekoro eliokoro kya ogwa kwa maguta na kumwanchira koliya ekeroge kyo mwana oyo ile chingobe chimini ngyabegerwa igasokiwe kuri nyumba abayibuli baye ise nyina sokuru kiyaye abangina koro eibanchira niringatuamo irobura kutigagenda aburi burayi chinga kyecho nigo abarai ao bakubolia ekerogo korwa ekyama kya UDA babolia koenekya omorembe chinga kyechi chobochori obonene bolibosyo nimba to message yaranda abingerwa kulingana siasa yaendelete toba to kumanyana kitoko siasa no morembe to kuramana na ande toba to te yaba necessary bande to gutumeke cyana bube cyana kiyabito tumeko bube bale bako bachira sabana koraba abantu online itaka ba siasa ya magendro na ande to ka batoko ani siasa ngamno yo matukuna ya igo intervenga tirata beto goskana to tie kuramana to tie tisirana abakero montana alibaga kuanzisha chia. Na yale ambayo ningependa kusema ni kwamba leo tuko hapa katika eneo la Bobasi kufanya jambo la muhimu, kumuhitimisha dada yetu pia aweze kugombea kiti ya ubunge wa county, yani woman rep. Hingo lipotelea egeta seni Kiandizi TV iletaliane Mildred Momanyi.